deine Kraft. Auch in dieser Nacht, du bist mein Gott, ich höre dich. Darum regier in deine Kraft, über jeden Traum. Auch in dieser Nacht, du bist mein Gott, ich höre dich. Darum regiere in deine Kraft, über jeden Traum. Auch in dieser Nacht, du bist mein Gott, ich gehöre dir. Yeah, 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 in deine Kraft, auch in dieser Nacht, du bist mein Gott, ich gehöre dir. Darum regiere du in mir. Oh, du freust dich an deinem Kind. Vater des Lichts, du freust dich an deinem Kind. Vater des Lichts, du freust dich an deinem Kind. Alles, was du vollkommen ist, kommt von dir. Alles, was du vollkommen ist, kommt von dir. Du bist der Könige der Könige. Vollkommen ist, kommt von dir. Vater des Lichts. Oh, Vater des Lichts, du änderst dich nicht. Du bist immer derselbe. Und ich preise dich, ich bete dich, erhebe dich, weil du bist der Vater des Lichts. Du änderst dich nicht für mich, oh Herr. Oh, wir heben dich, wir heben deine wunderbaren Namen. Du bist, oh, alles, was du vollkommen ist, kommt von dir. Alles, was du vollkommen ist, kommt von dir. Du bist groß, Herr, du bist alles vollkommen ist, kommt von dir. Alles, was du vollkommen ist, kommt von dir. Nochmal alles sing, alles was hey, unvollkommen ist, kommt von dir. Alles was gut, unvollkommen ist, kommt von dir. Yeah. Unvollkommen ist. Oh, ich erhebe dich, ich preise dich, ich feiere dich. Unvollkommen ist, kommt von dir. Alles, yeah. Unvollkommen ist, kommt von dir. Vater des Lichts.
Applaus für den Herrn. Applaus für den Herrn. Alléluia. Que le Seigneur soit béni. Il est merveilleux pour nous. Vraiment, nous avons perdu beaucoup d'habitudes. Beaucoup de choses aujourd'hui nous rendent vraiment inaptes. Viele Sachen heute machen uns einfach untätig. Même taper les mains, comme on est déjà habitué avec des baffles et toutes ces choses, même taper les mains, on ne connaît plus. Sogar klatschen sind wir nicht mehr dazu fähig, denn wir sind so schon gewöhnt, Lautstärke zu Corona est haben. venu nous dire retour à l'authenticité. Aber Corona hat uns gesagt, zurück zu den alten Gewohnheiten. Amen. Amen. Je vais prier. Ich bete. Seigneur, nous te bénissons encore pour ce temps. Herr, wir preisen dich nochmal für diese Zeit. Merci pour ton amour ainsi que ta fidélité. Danke für deine Liebe und deine Treue. Nous te disons merci pour ta grâce Wir sagen dir Danke für deine Gnade ainsi que pour ta présence. und auch für deine Gegenwart. Nous voulons t'écouter, Seigneur, en ce moment. Herr, wir wollen von dir jetzt hören. Parle-nous, Dieu. Sprich zu uns, Gott. Nous voulons apprendre de toi. Wir wollen von dir Nous lernen. voulons connaître de toi. Wir wollen von dir erfahren. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, dispose-toi pour nous parler. stell dir zur Verfügung, um uns zu Seigneur, lehren. que je disparais et que toi, tu puisses apparaître. Herr, ich möchte verschwinden, dass du, o Herr, verherrlicht wirst. Je ne connais pas parler. Ich weiß nicht, wie ich reden soll, Communique quelque chose à travers moi. aber teile mir was Au nom de Jésus. im Namen Jesu. Amen. Amen. On peut s'asseoir. Ihr könnt euch wieder hinsetzen. Que le Seigneur bénisse chacun de nous Der Herr segne jede einzelne von uns et pour sa présence. und auch für seine Gegenwart preisen wir ihn. Je dis merci au Seigneur pour le souffle de vie qu'il m'a accordé ce soir. Ich sage Danke zu dem Herrn für den Hauch des Lebens, das er mir heute Abend gegeben hat. Et je dis aussi merci à chacun de nous qui est là au milieu de nous. Und ich sage auch Danke an jeden Einzelnen, der heute unter uns ist. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei gepriesen. Ce soir, nous allons partager dans le livre de 1 Samuel, les chapitres 12 à partir du premier verset jusqu'au 5e verset. Heute Abend lesen wir in 1. Samuel Kapitel 1, Kapitel 12, Vers 1 bis 5. Notre thème de ce matin s'intitule Unser Thema heute ist Les caractères d'un vrai chrétien. der Charakter eines wahren Christen. Les caractères d'un vrai chrétien. Der Charakter eines wahren Christen. Je vais lire rapidement dans 1 Samuel, chapitre 12, le verset 1 à 5. Ich lese schnell vor in 1. Samuel Kapitel 12, Vers 1 bis 5. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesus. Samuel dit à tout Israël, voici, j'ai écouté votre voix dans tout. J'ai écouté votre voix dans tout ce que vous m'avez dit. Et j'ai établi un roi sur vous. Et maintenant, voici le roi qui marchera devant vous. Pour moi, je suis vieux. J'ai blanchi et mes fils sont avec vous. Je marchais à votre tête depuis ma jeunesse jusqu'à ce jour. Mais voici, rendez témoignage contre moi, en présence de l'Éternel et en présence de son nom. De qui ai-je pris le bé et de qui ai-je pris l'âne? Qui ai-je opprimé et qui ai-je traité durement? De qui ai-je reçu un présent pour fermer les yeux sur lui? Je vous le rendrai. Il répondit, tu ne nous as point opprimés et tu ne nous as point traités durement. Tu n'as rien reçu de la main de personne.
Il leur dit encore, l'Éternel est témoin contre vous et son nom est témoin en ce jour que vous n'avez rien trouvé dans mes mains. Et il répondit, nous en sommes témoins. 1. Samuel Kapitel 12, Vers 1 bis 5. Samuel aber sprach zu ganz Israel, siehe, ich habe eure Stimme gehorcht in allem, was ihr mir gesagt habt, und habe einen König über euch gesetzt. Und nun siehe, da geht euer König vor euch her, ich aber bin alt und grau geworden, und siehe, meine Söhne sind bei euch. Ich aber bin vor euch hergegangen, von meiner Jugend an bis zu diesem Tag. Hier bin ich, legt Zeugnis ab gegen mich vor dem Herrn und vor seinem Gesalbten. Wessen Ochsen habe ich genommen oder wessen Esel habe ich genommen? Wen habe ich übervorteilt? Wen habe ich misshandelt? Von wessen Hand habe ich Bestechungsgeld genommen, dass ich ihm zuliebe ein Auge zudrückte? So will ich es euch erstatten. Sie sprachen, du hast uns nie übervorteilt, noch uns unterdrückt, noch von jemandes Hand irgendetwas genommen. Er sprach, der Herr ist Zeuge gegen euch, und sein Gesalbter ist Zeuge am heutigen Tag, dass ihr gar nichts in meiner Hand gefunden habt. Und sie sprachen, er ist Zeuge. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Les caractères d'un vrai chrétien. Der Charakter eines wahrhaftigen Christen. Quand nous voulons parler de caractère, Wenn wir sprechen über Charakter, les caractères, c'est l'ensemble de manières, d'habitudes, also Charakter umfasst einfach alle Benehmen oder Gewohnheiten ou de sentiments, de réactions oder Gefühle oder Handlungen, qui distinguent entre les uns et les autres. die einfach unterscheiden zwischen die einen und die anderen. Lorsque nous lisons cette histoire ou ce texte que nous venons de lire, Wenn wir diesen Text, den wir jetzt gelesen haben, betrachten, on est tenté de parler d'un serviteur de Dieu qui était sacrificateur et prophète, Samuel. man spricht hier von einem Diener Gottes, der sowohl ein Diener Gottes war als auch ein Priester, der hieß Samuel. Samuel qui était le premier fils de Anne, qui a été consacré à Dieu. Samuel war der Erstgeborene von Hannah, der einfach dem Herrn eingeweiht war. Samuel a passé toute sa vie dans le service de Dieu. Il a grandi dans la maison de Dieu. Samuel verbrachte sein ganzes Leben im Dienst des Herrn und der verbrachte auch seine ganze Kindheit und Jugend auch im Haus des Herrn. Lorsqu'il est né, il a été consacré au service de Dieu par le sacrificateur Élie. Nach seiner Geburt wurde er wirklich im Dienst zum Herrn wirklich eingeweiht bei dem Priester Elia. Il a passé toute sa vie avec Élie le sacrificateur. Er verbrachte sein ganzes Leben mit Elia, der Priester. Mais quand je lis ce message, nous voyons que Samuel était déjà à la fin de sa carrière ministérielle. Und wenn man hier betrachtet, sieht man, dass Samuel jetzt am Ende seiner Dienstzeit angekommen war. Alors il est tenté de faire, on pouvait faire la rétrospective, comment est-ce qu'il a conduit le peuple de Dieu. Und dabei ist er jetzt Rechenschaft abzulegen, wie hat er dem Herrn bedient die ganze Zeit. Samuel il fut le dernier prophète et juge qui a conduit Israël avec ce qu'on appelle triple manus ou triple fonction. Der Samuel ist der letzte Prophet, der wirklich das Volk gedient hat, mit diesen dreifachen Funktionen. Il était prophète, Er war ein Prophet, sacrificateur ein Priester et juge. und auch Richter. Comme prophète, c'est celui qui devait diriger le peuple, l'interprète de Dieu devant le peuple. Als Prophet war er derjenige, der das Volk leiten sollte und auch ein Übermittler zwischen dem Herrn und das Volk. Et comme juge, il devait gérer les affaires administratives du peuple. Und als Richter sollte er auch alle administrativen Angelegenheiten des Volkes
leiten. Et comme sacrificateur, c'est lui qui il était comme prêtre, donc conduit le peuple de Dieu envers Dieu. Also als Priester war er derjenige, der das Volk vor dem Herrn leiten sollte. Après lui, ce n'est que Jésus qui a eu ses fonctions. Und nach ihm war es nur Jesus allein, die all diese Funktionen auch erfüllte. Parce que c'est à travers lui, c'est lui qui a introduit le premier roi en Israël. Denn durch ihn, der war derjenige, der den allerersten König in Israel einführte. Mais quand je lis les témoignages de Samuel devant le peuple israélite, Aber wenn ich das Zeugnis von Samuel vor dem israelischen Volk, quelque chose m'étonne. etwas wundert mich da. Parce que Samuel a été élevé par Élie le sacrificateur. Denn Samuel wurde erhoben, eingeweiht eigentlich von Elia, der Priester. Tandis que Élie le sacrificateur avait ses enfants, Obwohl Elia selbst Kinder hatte, avait de mauvais comportements. die ganz schlechte Benehmen hatten. Élie le sacrificateur, la sacrificature a été arrachée dans sa famille à cause des comportements ou du caractère de ses enfants. Also in der Familie von Elia wurde einfach die Priesterei weggenommen wegen des Benehmens seiner Kinder. Et Samuel n'était pas celui qui devait hériter la sacrificature. Pourquoi? Il n'était pas d'office dans la descendance d'Aaron ou de Lévi. Also Samuel normalerweise durfte nicht einfach diese Priesterei, in dieses Priestertum eingehen, denn der gehörte nicht zu dem Stamm von Elia. Mais tandis que les enfants d'Élie se comportaient tellement mauvais devant le Seigneur et devant le peuple, Aber die Kinder Elias hatten so ein schlechtes Benehmen vor dem Herrn und vor dem Volk. et Samuel, comme seulement serviteur, il n'a pas hérité, donc il n'a pas suivi les comportements des enfants d'Élie. Und Samuel als normaler Diener, der gemeinsam mit diesen Kindern von Elia waren, hat einfach nicht deren Benehmen einfach nachgeahmt. Il était toujours soumis à Élie. Er war immer Elia gehorsam. Normalement, il devait être quelqu'un qui devait aussi il devait commencer à être un délinquant parce que, et d'abord, tes enfants toi-même ne t'obéissent pas. Ils ont un mauvais témoignage. Et moi alors, je vais faire quoi? Also der war immer dem Elia untertan, obwohl normalerweise umringen, wie er war von den Kindern von Elia, die ein ganz schlechtes Charakter haben, sollte er normalerweise denen nachfolgen und sagen, naja, warum soll ich dir gehorchen, wenn deine eigenen Kinder dir nicht gehorchen? Même quand Israël reprochait les enfants d'Élie, Samuel ne parlait jamais mal des enfants d'Élie. Auch wenn das Volk Israel gegen die Kinder Elias sprachen, hatte Samuel niemals gegen diese Kinder gesagt. Bien-aimé, ton caractère peut t'ouvrir de portes. Geliebte, dein Charakter kann dir Türe öffnen. Parce que Samuel ne méritait pas d'être sacrificateur. Denn Samuel war nicht würdig, ein Priester zu werden. Mais à cause aussi de son comportement, Aber wegen seines Charakters Dieu l'a affilié. hatte ihn Gott einfach dazu getan. Alléluia. Amen. Il n'a pas suivi ce que les autres faisaient. Er folgte einfach nicht nach, was die anderen taten. Et ici, nous voyons que Samuel est à la fin de son ministère. Und hier sehen wir, dass Samuel am Ende seiner Dienstzeit gekommen war. Après avoir consacré Saoul comme roi, Nachdem er Saul schon als König eingeweiht hat. il était devant le peuple, il veut faire maintenant l'autocritique avec le peuple. Er stand jetzt vor dem Volk und legte einfach Rechenschaft ab. Il demande au peuple comment est-ce qu'il a conduit ce peuple depuis sa jeunesse jusqu'à ce jour qu'il était vieux. Er sagte selbst dem Volk, wie er von seiner Meinung nach dem Volk geleitet hatte, seitdem er klein war bis zu seinem Alter. Il dit que regarde, aujourd'hui je suis devenu vieux. Er sagte, siehe, heute bin ich alt geworden. Celui qui connaît que j'ai pris quelque chose envers lui par force qu'il me demande. Derjenige, der weiß, dass ich etwas bei ihm mit Zwang genommen habe, er soll mir heute sagen. Celui qui connaît que je l'ai opprimé. Derjenige, der weiß, dass ich ihn übervorteilt habe. Celui qui connaît que j'ai porté un faux témoignage pour lui. Derjenige, der weiß, dass ich falsches Zeugnis gegen ihn abgelegt habe. Celui qui connaît que je lui ai pris de l'argent sans le remettre. Derjenige, der weiß, dass ich sein Geld geliehen habe und nicht zurückgezahlt Celui habe. qui connaît que j'ai pris son bœuf ou son âne.
Derjenige, der weiß, dass ich seinen Ochsen oder seinen Esel genommen habe. Celui qui connaît que je l'ai traité durement. Derjenige, der weiß, dass ich sehr hart gegen ihn eingegangen bin. En quelque sorte, Also Samuel voulait écouter ce qu'il a fait mal à quelqu'un. wollte er von dem Volk hören, ob er jemanden verletzt hatte. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, le peuple ont répondu. das Volk antwortete. Personne, tu as pris quelque chose à quelqu'un sans remettre à personne. Du hast nichts genommen bei irgendjemanden und nicht Tu as zurückbezahlt. opprimé personne. Du hast niemanden übervorteilt. Tu as traité durement personne. Niemand hast du verletzt. Alors Samuel a répondu. Und Samuel antwortete. Cela veut dire, vous témoignez devant l'Éternel Es heißt heute, dass sie einfach Zeugnis vor dem Herrn que ablegen, je suis irréprochable. dass ich einfach fehlerfrei bin. Ils ont dit, oui, nous affirmons que tu es irréprochable. Und sie haben einfach zugesagt, ja, das bestätigen Est-ce que wir. tu peux acclamer pour Samuel? Kannst du einen Applaus geben zu Samuel? Bien-aimé de Dieu, vivre sur terre Geliebte, auf dieser Erde zu leben, avec le peuple que Papa Coca appelle souvent le peuple très dur comme Israël. mit so einem Volk, das Papa Samuel sehr oft nannt, als so ein hartes Volk Mais sans avoir le reproche. und so fehlerfrei vor denen zu sein. J'entends souvent les gens quand ils veulent prier pour les enfants, Seigneur, je prie que mon enfant grandisse comme Samuel. Ich höre manchmal Leute, die einfach beten für ihre Kinder und sagen, Herr, ich bete, dass diese Kinder so aufwachsen wie der Samuel. Ce n'est pas mauvais, mais c'est un travail. Das ist nicht schlecht, aber es ist eine Arbeit. Bien, mais pourquoi je prends ce thème, Warum nehme ich dieses Thema? le Geliebte? caractère d'un vrai chrétien? Der Charakter eines wahrhaftigen Christen. Aujourd'hui, dans l'église, Heute in der Gemeinde, nous avons remarqué qu'il y a un grand problème. wir haben festgestellt, dass es ein großes Problem gibt. Nous sommes appelés serviteurs ou enfants de Dieu. Wir sind Diener oder Kinder Gottes genannt. Mais en fait, il y a la confusion aujourd'hui pour faire la différence entre l'enfant de Dieu et ceux qui ne le sont. Aber heutzutage wird es immer schwieriger zu unterscheiden, wer gehören zu Christus und wer nicht. Parce qu'aujourd'hui, les gens, ils ne reconnaissent pas le serviteur de Dieu ou le vrai enfant de Dieu par le caractère. Denn heutzutage erkennen die meisten nicht mehr die wahrhaftigen Kinder Gottes oder die Diener Gottes einfach durch deren Charakter, Comme Samuel. wie Samuel Mais damals. si tu demandes à quelqu'un qui est le vrai serviteur, Aber wenn du jemanden die Frage stellst, wer ist der wahrhaftige Diener? qui est le vrai enfant de Dieu, Wer ist das wahrhaftige Kind Gottes? on va te dire que la sœur là, elle parle en langue jusqu'à. Wird man sagen, oh, diese Schwester, sie redet in Zunge so sehr. Le frère là, il a le feu de la prière. Dieser Bruder hat Feuer fürs Gebet. Il connaît la parole. Er kennt das Wort Quand il Gottes. prêche, c'est l'onction qui brille. Wenn er predigt, einfach kommt die Salbung raus. Le serviteur de Dieu là, il a 10 millions de membres. Dieser Diener Gottes, er hat 10 Millionen Mitglieder. Il a un grand ministère. Er hat so einen großen Missionsdienst. C'est ça, au fait, ce que les enfants de Dieu, ou nous tous, on voit que non, c'est un grand serviteur. Et c'est un vrai enfant de Dieu parce qu'il parle en langue, il prie à fait. Les gens tombent. Das sind die Merkmale, die wir heutzutage mehr hervorheben, um zu kennzeichnen, wer ist ein wahrhaftiger Diener Gottes. Ja, wenn er betet, Menschen fallen um und so weiter. Le fondement d'un vrai serviteur, d'un vrai enfant de Dieu, c'est le caractère. Das Fundament eines wahrhaftigen eines wahrhaftigen Kind Gottes oder eines wahrhaftigen Diener Gottes ist einfach sein Charakter. Quand tu lis la Bible, lorsque Dieu veut faire le choix d'un serviteur de Dieu, Wenn du die Bibel liest und da feststellen willst, wie Gott eines wahrhaftigen Diener Gottes auswählen möchte, ou Dieu, lorsqu'il témoigne ses serviteurs, oder wenn Gott wirklich Zeugnis ablegen möchte von seinen wahrhaftigen Dienern. je n'ai jamais lu Dieu dans la Bible où le Seigneur témoignait quelqu'un qui a l'onction, qui a une vie de prière profonde, qui fait le miracle. Je n'ai jamais compris ça dans la Bible, ça n'existe pas. Nirgendwo in der Bibel ist zu finden, dass Gott da Zeugnis ablegt von jemandem, der so viel betet, so viel Salbung hat oder sowas. Das gibt's nicht. Lorsque tu lis la Bible dans Job, le chapitre 1, le verset 8, Wenn du in Hiob Kapitel 1 Vers 8 liest, le Seigneur demande à Satan, as-tu vu mon fils Job?
Da stellt Gott die Frage an Satan, hast du meinen Sohn Hiob gesehen? Il n'y a personne sur la terre comme lui. Il révère Dieu. Il crée le mal. Es gibt kein anderer auf der Erde wie ihn. Er fürchtet Gott und er flieht vor dem Bösen. Quand le Seigneur appelle David l'homme selon son cœur, ce n'est pas parce que David était puissant, parce qu'il déchirait les lions, parce qu'il déchirait l'ours. Non. Wenn Gott wirklich David einen Mann nach seinem Herzen benennt, das ist nicht, weil er so mächtig war, weil er einfach Löwen getötet hat oder Wölfe einfach zerrissen hat. Nein. Quand Dieu appelle Abraham son ami, ce n'est pas parce qu'Abraham avait fait trop de miracles, guéri trop de personnes. Non. Wenn Gott Abraham wirklich seinen Freund nennt, das ist nicht, weil er so viele Wunder getan hatte oder viele Menschen geheilt hatte. Nein. Mais parce que ce sont des hommes qui vivaient en intégrité, dans la crainte de l'Éternel, qui avaient une vie transformée devant Dieu. Das ist aber, weil es Menschen waren, die ein gerechtes Leben vor dem Herrn führten und auch die Furcht des Herrn in sich trugen. Le Seigneur Jésus appelle Jean-Baptiste un grand serviteur, le grand prophète. Der Herr Jesus nennt Johannes der Täufer ein sehr großer Diener, der größte Diener unter Donne-moi le den miracle que Propheten. Jean-Baptiste a fait. Welche Wunder hatte Johannes der Täufer gemacht? Qui connaît là où Jean-Baptiste a guéri quelqu'un? Wer weiß, wo Johannes der Täufer jemanden geheilt hat? Qui connaît là où Jean-Baptiste a ressuscité quelqu'un? Wer weiß, wo Johannes der Täufer jemanden auferweckt hat von den Toten? Mais parce qu'il était un homme intègre, Aber weil er einfach ein gerechter Mann war, bien-aimé de Dieu. Geliebte des Herrn. Voilà pourquoi aujourd'hui nous avons à l'église Darum haben wir heutzutage in der les Gemeinde enfants de Dieu, Kinder Gottes, les serviteurs de Dieu Diener Gottes, qui prient en langue, die wirklich in Zunge qui reden, font le miracle. die Wunder tun. Mais quand tu regardes leur caractère, Aber wenn du deren Charakter ça empêche même betrachtest, les autres de croire au Seigneur. dann behindert es sogar Menschen zu Christus zu kommen. Lorsqu'un chrétien commence à parler, Wenn ein Christen anfängt zu reden, quand il commence à critiquer quelqu'un au téléphone, wenn er anfängt, jemanden zurechtzuweisen am Telefon, un chrétien se met en colère avec son mari, une femme, une semaine ne le parle pas. ein Christ, der wirklich zornig ist gegen seine Ehefrau oder seinen Ehemann und eine Woche lang zu Hause, sie reden nicht miteinander. Un homme qui agit tellement mal devant sa femme. Ein Mann, der wirklich so schlecht vor seiner Ehefrau Mais à sich l'église, benimmt. c'est un serviteur, c'est un diacre. Aber in der Gemeinde ist er ein Diener, ein Diakon. Et quand il est ici, il va chanter jusqu'à ce qu'on dit que non, il a le voix des anges. Und wenn er hier ist, dann wird er singen, so dass man sagen wird, oh, er hat die Stimme der Engel. Et même les gens qui sont de l'autre côté, ils chantent aussi jusqu'à ce que les gens pleurent. Ils ont aussi le voix des anges. Auch die anderen, die auf der anderen Seite sind, wenn die singen, dann weinen auch Menschen. Das heißt, die haben auch diese Engelstimmen. Bien aimé, le caractère. Geliebte, der Charakter. Si Ruth avait trouvé le mariage de Boaz, Die Ruth hatte wirklich die Ehe gefunden mit Boas c'est à cause de son caractère. wegen ihres Charakters. La Bible dit que tandis que Ruth est arrivée dans le champ de Boaz, Die Bibel sagt, als Ruth wirklich zu dem Feld von Boas ankam, les gens l'ont témoigné Menschen bezeugte sie, qu'elle était une servante intègre. dass sie wirklich eine gerechte Dienerin war. Quand Boaz est venu contrôler le travail, Als Boas kam, um einfach nachzugucken, wie die Arbeit voranging, Boaz ne connaissait pas Ruth. Boas hatte null Ahnung über Ruth. Il n'a pas demandé à Ruth, il a demandé au serviteur. Er fragte nicht Ruth, wer sie ist, sondern seinen Diener. Il a demandé d'où vient cette dame. Er stellte die Frage, woher kommt diese On a Frau? commencé à vanter Ruth. Und sie fingen an, so viel die Ruth zu loben. Depuis qu'elle est venue, elle travaille seulement, Seitdem sie gekommen ist, sie arbeitet sans nur, même se reposer. ohne sich zu ruhen. Elle n'a pas critiqué quelqu'un ici. Sie hat niemanden kritisiert. Elle n'a pas fait les problèmes avec quelqu'un. Sie machte mit niemandem Probleme. Boaz dit en bon, Boas sagte, directement wirklich? il appelle Ruth. Direkt hat Ruth À gerufen. partir de maintenant, tu vas commencer à travailler avec mes servantes. Von nun an wirst du anfangen, mit meinen Dienerinnen zu Et il a dit aux arbeiten. servantes Und er sagte zu der que Dienerin, personne ne leur fait le problème. niemand soll ihr Schwierigkeiten machen. Tu veux le mariage? Willst du Ta heiraten? façon de parler là.
Deine Art und Weise, wie du sprichst, Ce n'est pas le Saint-Esprit qu'on épouse. das ist nicht der Heilige Geist, den man heiratet. Il y a beaucoup de frères parfois qui disent que moi je n'aime pas le problème. On n'épouse pas le Saint-Esprit. Es gibt viele Brüder, die sagen, ich möchte keine Probleme haben. Nein, man heiratet nicht den On Heiligen épouse Geist. une femme mais pas l'ange. Man heiratet eine Frau, aber nicht einen Engel. On épouse un homme mais pas l'ange. Man heiratet einen Mann und nicht einen Engel. Mais toi qui dis que moi je ne peux pas épouser les gens qui n'ont pas le Seigneur, que vous appelez le païen. Aber wenn du sagst, nee, ich kann keine Leute heiraten, die nicht den Herrn haben, die ihr Heiden nennt. Mais nous avons ce qu'on appelle les enfants de Dieu infidèles dans le mariage. Aber wir haben solche, die man nennt Christen, Kinder Gottes, die einfach untreu sind in der Ehe. Ou les femmes qui sont chrétiennes, des hommes qui se mettent en colère pendant un mois. Oder Menschen, die Christen sind und der Ehemann ist zornig einen Monat lang. Qui ment aussi. Der auch lügt, Qui ont la cupidité. der auch geizig ist. Mais ils sont enfants de Dieu. Aber die sind Kinder Qui Gottes. commence à faire, il peut prendre le téléphone, commencer à critiquer les ceci, insulter, comme ça, appeler les gens, faire que de mauvaises choses. Mais enfant de Dieu, peut pas, Jésus-Christ est le roi, tu mens. Der kann wirklich stundenlang am Telefon verbringen, um nur Menschen zu kritisieren. Und dann sagt er, wenn er ablegt, sagt er, ja Herr, du bist König. Nein, du lügst. C'est rare de voir les serviteurs de Dieu, même que nous sommes, de faire l'autocritique. Es gibt selten wirklich Diener Gottes zu sehen, die eine Autokritik machen. Nous ne pouvons pas être seulement là, acclamer à tout moment. Non, non, non. Es kann nicht sein, dass man immer nur da ist und klatscht die ganze Zeit. Das Et geht moi, nicht. c'est ce que je dis à Dieu, excusez-moi, jusqu'à ce que je vais mourir, que Dieu me laisse les oreilles. Und das ist das, was ich dem Herrn immer sage. Wirklich, entschuldige mich. Ich sage immer dem Herrn, solange ich lebe, bis ich sterben soll, er soll mir einfach ein Gehör Parce que lassen. personne n'est parfait. Denn niemand ist einfach perfekt. Mais nous avons des enfants de Dieu et des serviteurs de Dieu qui ont l'autosuffisance. Aber wir haben Diener Gottes und Kinder Gottes, die einfach perfekt für sich denken, dass sie Il sind. choisit le péché. Ce qu'il ne fait pas, ce n'est pas le péché. Et ce qu'il fait, ce qu'il ne fait pas, c'est le péché. Donc ce que les autres ont, l'impudicité, c'est le péché. Mais toi-même, ce que tu fais chez toi, parfois c'est la masturbation, ce n'est pas le péché en cachette. Und solche Menschen, die trennen oder die definieren selbst, was die Sünde ist. Was die anderen tun, zum Beispiel und so weiter, das ist Sünde. Aber was er selbst im Geheimen tut, das ist keine Sünde. Wenn er sich masturbiert zum Beispiel, nein, das ist doch keine Sünde. L'autosuffisance, tu connais tout, tu as toutes les versets bibliques. On n'a pas besoin de ça, on a besoin de fruits et de transformation. Du bist einfach selbstsüchtig und du denkst dir, du bist perfekt, du brauchst nicht, sondern du musst wissen, dass alle Christen brauchen den Je Heiligen vais Geist. poser une question. Kann ich eine Frage Tu n'as stellen? jamais appris le divorce des enfants de Dieu. Ils ont divorcé. Tu n'as jamais vu. Hast du niemals gehört, dass Kinder Gottes Répondez-moi non. sich scheiden lassen? Vous n'avez jamais compris quelque part un couple enfant de Dieu, ils ont divorcé. Jamais. Habt ihr niemals gehört, dass wirklich ein Ehepaar, christliches Ehepaar, sich scheiden Qui ließ? n'a jamais vu? Wer hat es noch nie gehört? Er soll sich Seulement deux anrufen. personnes. Nous, on a vu même pour un an, ils ont divorcé. Wir kennen sogar solche nach einem Jahr, sie haben sich scheiden lassen. On a vu les enfants de Dieu pour un an divorcés. Wir haben das gesehen, Kinder Gottes nach einem Jahr, sie Donc lassen ce sich n'est pas trennen. le fait seulement dans le mariage sans te transformer que tu vas résulter dans le mariage. Das heißt, das ist nicht einfach, dass du heiraten sollst, ohne einfach erstmal verändert zu sein von dem Herrn, dass du eine gute Ehe führen wirst. Je ne dis pas à toi. Das sage ich nicht zu dir, sondern deinen Nachbarn. Alléluia. Tu dois te marier. Tu dois te marier. Du sollst Zeugnis abgeben. Nous Du voulons, sollst lorsqu'on heiraten. parle d'un enfant de Dieu, on voit la transformation. Wir wollen, wenn wir von Kinder Gottes sprechen, dass man Veränderung sieht. Ruth, ce n'était pas l'église, mais au travail. Ruth war es nicht in der Gemeinde, sondern auf dem Arbeitsfeld, Là où le collègue peut stresser. wo dein Arbeitskollege dir Stress machen kann. Mais Ruth, on a témoigné. Aber trotzdem Et bezeugt pour man toi, alors, Ruth. si on venait dans ton travail demander comment il s'applique les gars sur la chaise. Aber wenn man an eine Arbeitsstelle kommt, was wird man dort feststellen oder hören? On va nous poser la question, il était enfant de Dieu. Dann wird man die Frage stellen, war er wirklich ein Kind Gottes? Quand on parle là où tu marches, souvent pas tes amis.
Wenn man hingeht, wo du sehr oft unterwegs bist mit deinen Freunden On vient leur poser la question de ton caractère. und man stellt ihnen die Frage, On va wie nous benimmt er demander, sich? il était enfant de Dieu, Dann werden die eher fragen, Parce que war toi-même er tu ein Kind connais. Gottes? comment tu ouvres ta bouche. Denn du weißt selbst, wie du deinen Mund öffnest. Quand tu commences à commenter sur la vie de quelqu'un négativement. Wenn du anfängst, so negativ über das Leben eines anderen zu Il sprechen. quoi, il n'est même pas beau, il n'est même pas belle. Quand on les regarde même, je ne sais même pas qu'est-ce qu'il pense. Enfant de Dieu. Oh, was denkt er denn? Der ist noch nicht mal schön und der tut so, als ob er alles hätte und du sprichst und redest und du bist ein Kind Tu peux faire comme Gottes. Samuel. Willst du wie Samuel? Mets-toi debout et se dis que non, on te reproche, c'est qu'on te reproche, tu vas regretter. Willst du wie Samuel machen, dass du hier aufstehst und fragst, dass wir einfach dir Kritiken geben sollen über dein Leben? Dann wirst du es einfach bereuen. Le caractère, ce qui fait de nous différents entre chrétiens et ceux qui ne le sont pas. Was macht der Unterschied zwischen uns und die anderen, die Gott nicht glauben, an C'est dich le an Gott Charakter. glauben? Das ist der Charakter. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt dies. Tout ce qui devient enfant de Dieu, il change de nature. Alle, die Kinder Gottes werden, ändern ihre Natur. Je dis toujours, personne ne peut être enfant de Dieu jusqu'aujourd'hui a toujours sa nature. Ich sage immer, niemand kann ein Kind Gottes werden bis heute und hat immer die alte Natur. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, nous connaissons ça. 2. Korinther Kapitel 5 Vers 17. Den kennen Toutes wir. choses anciennes sont passées Siehe, alles Altes ist vergangen et toutes choses sont devenues nouvelles. und alles ist neu geworden. La nature ancienne, Die alte Natur, quand tu n'étais pas encore enfant de Dieu, als du noch kein Kind Gottes tu étais warst, colérique. du warst zornig, Et tu es enfant de Dieu, heute bist du ein tu Kind dis Gottes. toujours, moi, ma nature, je n'aime pas. Und du sagst immer, ich mag es nicht von Natur aus, Tu n'es pas encore enfant de Dieu. dann bist du es noch kein Kind Parce que la Gottes. Bible dit, Denn die Bibel sagt, il devient une nouvelle créature. die werden zu einer neuen Kreatur. La nature de la colère est passée. Die Natur des Zorns ist Et tu as vergangen maintenant la nature de Christ. und du hast jetzt die Natur Christus in Un dir. enfant de Dieu n'a plus la nature, il a maintenant la nature de Christ. Ein Kind Gottes hat nicht mehr eine eigene Natur, sondern die Natur Christus in Demande sich. celui à côté de toi, ta nature c'est quoi? Frag mal deine Nachbarn, was ist Tu deine n'aimes pas voir de Natur? belles femmes? Magst du es, keine schönen Frauen sehen? Tu n'aimes pas entendre qu'on t'insulte? Magst du es nicht hören, dass man dich beleidigt? Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, tu n'as plus de nature. du hast keine Natur mehr. Alléluia. Amen. La Bible dit, Die Bibel sagt, on reconnaît l'arbre par ses fruits. man erkennt den Baum durch seine Früchte. Et aujourd'hui, nous, on ne veut plus parler de vrais enfants de Dieu par les fruits, mais on veut parler par ce que nous voyons. Heutzutage wollen wir nicht mehr von wahrhaftigen Kindern Gottes sprechen durch die Früchte, sondern durch das, was wir sehen. C'est pas les fruits. Durch die Früchte soll es sehen. Nous allons voir aujourd'hui, nous avons beaucoup de scandales dans des églises. Heutzutage haben wir so viele Skandale in Gemeinden. L'église est frappée par l'immoralité sexuelle. Die Kirche ist wirklich befallen von immoralen Unzucht. L'avidité, Wirklich Geiz, le pouvoir, la poursuite de pouvoir, des postes. die Nachverfolgung einfach von Macht und höhere Stellungen in Tu connais Kirchen. pourquoi? Weißt du warum? C'est parce qu'on ne veut pas se baser sur la transformation, mais on veut se baser sur le matériel. Weißt du warum? Weil wir einfach nicht das Fundament der Veränderung sehen wollen, sondern einfach des Materiellen, des Sichtbaren. Les chrétiens ne sont pas la poursuite de la transformation, non. Ils sont la poursuite de la délivrance, de chasser les démons, de l'onction, de miracles. C'est ça que le chrétien cherche. Tu vois, il change A, B, il change des églises. Die Christen heutzutage sehnen sich nicht mehr nach Veränderung, sondern einfach nur nach Befreiung, nach Wunder, nach Salbung und so weiter. Und deswegen siehst du, dass sie einfach von Kirchen zu Kirchen gehen oder von Missionsdiensten und so weiter. 90% sont à la recherche de ça. 90% der Christen sehnen sich mehr eher nach solchen Mais si Sachen. aujourd'hui les chrétiens changent l'église pour la transformation de leur vie de l'impudicité, de leur vie de mensonge, de leur vie de la corruption, ça serait une bonne chose. Aber wenn heutzutage die Christen anfangen würden,
Gemeinden zu wechseln, damit deren Leben sich verändern, ein Leben der Unzucht, ein Leben der Bestechung und so weiter, dann wird man wirklich die Herrlichkeit Gottes sehen. Quand tu voyages dans d'autres continents que je connais, tu pars comme ça dans d'autres bureaux, tu vois général, Dureté, enfant de Dieu. Mais la corruption qu'il a. Wenn du reist in manche Länder, die ich kenne, da kommst du an und siehst, du kommst in einen Büroraum und die Menschen sitzen da, General und so weiter, aber die nennen sich Christen, aber wie sehr sind sie bestochen? Et ils sont dans des églises. Und die gehören zu Gemeinden. Alors le pasteur, comme il mange leur argent, il ne peut pas faire comme Samuel pour leur parler parce qu'il connaît qu'il va fuir, il ne va plus donner l'argent. Und dadurch, dass die Pastoren wirklich ernährt werden von deren Geld, können die nicht reden wie der Samuel, denn die haben Angst, dass wenn die dann die Wahrheit sprechen, predigen, dann werden solche Leute wegfliehen von deren Tu Gemeinde. ne verras pas dans les fruits du Saint-Esprit, on parle de l'onction. Du wirst nirgendwo in der Bibel Ja, pa. sehen, dass man von den Früchten von Heiligen Geist, von der Salbung spricht. Même les marabouts guéris aussi. Denn die Heiler, ne, von der anderen Seite, die heilen auch. Je suis allé enseigner, une maman un jour m'a dit que c'est grâce au marabout qu'elle a accouché son enfant. Ich ging eines Tages zu einer Mama, um ihr zu lehren, und sie sagte, dank die Wahrsage habe ich mein Kind geboren. Donc elle avait fait un temps, elle ne concevait, puis elle est allée voir un marabout, le marabout a pratiqué sur elle, elle a conçu. Das heißt, diese Frau erzählte, ja, eine ganze Weile konnte sie nicht gebären oder schwanger werden. Und sie ging dann zu so einem Wahrsager, der hatte irgendwas gemacht, und kurz später hatte sie ein Kind Tu geboren. vas l'appeler à un serviteur de Dieu puissant. Dann wirst du sagen, das ist ein mächtiger Diener Gottes dann. Donc bien aimé, Also Geliebte, nous avons besoin de gens qui produisent des fruits. wir brauchen Menschen, die Früchte tragen. Le miracle n'est pas mauvais. Wunder sind nicht schlecht, Le signe n'est pas mauvais. Zeichen sind nicht schlecht, Mais la transformation est mieux. aber die Veränderung ist besser. Parce que les gens qui seront enlevés ce jour-là, Denn die Menschen, die an jenen Tag entrückt werden, ce ne sont pas des gens qui font la prière de fire. das sind nicht solche, die einfach so ein Gebet des Feuers Mais ce machen, sont des gens qui sont fidèles à Dieu. aber es sind solche, die dem Herrn treu sind. Ce sont des gens qui aiment les autres comme eux-mêmes. Es sind solche, die dem Herrn lieben wie sich selbst. Ce sont des gens qui ont la patience. Es sind solche, die die Geduld haben. Alléluia. Amen. Acclame pour le Seigneur. Applaus für den Herrn. Nous allons lire ce verset, Wir lesen jetzt ein anderes Romains Vers. chapitre 1er, Römer Kapitel à 1, partir du verset 28. ab Vers 28. Romains chapitre 1er, le verset 28. Römer 1, Kapitel 28 Jusqu'à 31. bis 31. Comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé, pour commettre des choses indignes, étant remplis de toute espèce d'injustice, de la méchanceté, de cupidité, de malice, plein d'envie, de meurtre, de querelles, de ruse, de malignité, rapporteurs médisance, impies, arrogants, honteux, fanfarons, ingénieux au mal, rebelles à leurs parents, dépourvus de l'intelligence. Je me limite là-bas. Und gleich wie sie Gott nicht der Anerkennung würdigten, hat Gott auch sie dahin gegeben, in unwürdiger Gesinnung zu verüben, was sich nicht geziemt, als solche, die voll sind von aller Ungerechtigkeit, Unzucht, Schlechtigkeit, Habsucht, Bosheit, voll Neid, Mordlust, Streit, Betrug und Tücke, solche, die Gerüchte verbreiten, Verleumder, Gottesverächter, Freche, Übermütige, Prahler, erfinderisch im Bösen, den Eltern ungehorsam. Ça, sont des versets qui ne t'intéressent même pas. Das sind solche Bibelverse, die dir einfach nicht interessieren. Parce qu'il n'y a pas de démons à chasser. Denn es gibt da keine Dämonen, die du austreiben Et il n'y a pas kannst. aussi de promesses que tu dois dire Amen pour toi. Und es gibt auch da keine Verheißungen, wozu du dann Amen sagen kannst. Enfant de Dieu, rapporteur.
Ein Kind, der einfach Gerüchte verbreitet. Quelqu'un te parle de son problème maintenant, tu peux appeler comment quoi, tu connais quoi? Jemand spricht mit dir über seine Schwierigkeiten und du rufst jemand anders an und sagst, oh, meine Freundin, weißt du was? Tu dis aussi alors, ne dis pas à quelqu'un. Und du sagst, bitte sag es niemandem. Lui Gell? aussi, il appelle mon bro. Und der nimmt es und ruft auch seinen Ne dis pas à Bruder quelqu'un. und sagt, bitte sag es nicht weiter. Ça continue, les flèches continuent. Und so geht es weiter. Die Pfeilen gehen einfach Mais weiter. enfant de Dieu, Aber Kinder Gottes, un enfant de Dieu qui ne veut pas pardonner quelqu'un, ein Kind Gottes, der einfach nicht vergeben kann. que non, je l'ai pardonné. Sagt, ja, ich habe ihn vergeben. Mais on ne peut jamais se parler jusqu'à la mort. Aber wir können nie mehr bis zu dem Tod widersprechen. Tu mens, tu n'as pas pardonné. Dann lügst du hast nicht vergeben. Un enfant de Dieu qui garde quelqu'un dans son cœur. Ein Kind Gottes, der jemanden gefangen hält in seinem Herzen. Quand tu vois la personne, cela veut dire que tes intestins commencent à tourner. Wenn du die Person begegnest, dann fangen deine alles in dir im Bauch wirklich sich Tu umzudrehen. deviens constipé. Du hast sofort Magengeschwüre. Mais enfant de Dieu, Und du bist ein Kind Gottes. ce n'est pas ça. Das ist es nicht. Un enfant de Dieu calmonataire, Ein Kind Gottes, der einfach schlecht über andere redet. envie, Der einfach neidisch ist. c'est un enfant de Dieu. Und der nennt sich ein Kind Gottes. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des toutes Herrn. ces choses ne doivent pas être notre partage. All diese Sachen sollen nicht unter uns gefunden werden. La méchanceté, Die Bosheit, ça ne peut pas être un enfant de Dieu. das kann kein Kind Gottes sein. Un enfant de Dieu doit être un modèle. Ein Kind Gottes soll ein Vorbild sein. Quand on le voit, on a donc la vie de, donc on a besoin de rester à côté de lui parce qu'il dégage la joie, la paix. Wenn man ihn sieht, dann möchte man in seiner Nähe bleiben, weil aus ihm man spürt einfach Friede, Freude. Mais un serviteur de Dieu arrogant, Aber so ein Diener Gottes, der einfach selbst beherrscht, nicht selbst beherrscht, sondern einfach hochnäsig, orgueil. Der ist einfach hochmutig. Vous avez vu ma voiture? Er sagt, habt ihr mein Auto Je suis parti gesehen? comme ça, j'ai fait ceci. Ich habe dies gemacht und das gemacht. C'est que c'est toi qui as fait, ce n'est pas Dieu. Das heißt, du hast es getan und Et nicht tu Gott. connais ta source. Und du weißt, was deine Quelle ist. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, nous avons besoin des enfants de Dieu qui sont transformés. wir brauchen Kinder Gottes, die wirklich verändert sind. Ce n'est pas de venir nous parler beaucoup de versets bibliques. Das ist nicht einfach hier zu kommen und so viel über Bibelverse zu Mais ta vie sprechen. ne reflète même pas à Und ça. dein Leben hat einfach nichts damit zu tun. Et on doit venir en vacances chez toi pour comprendre comment, qui tu es-tu, si tu es qui. Man soll bei dir einfach Urlaub verbringen, um wirklich festzustellen, wer du wahrhaftig bist. Mais la Bible nous donne la vie d'un vrai enfant de Dieu. Aber die Bibel sagt uns, was wirklich ein Kind Gottes sein soll. C'est l'amour, Das ist Liebe, c'est la joie, die Freude, c'est la paix, der Friede, la patience, die Geduld, la bonté, die Güte, la fidélité, die Treue, la douceur. die Sanftmut. Alléluia. Amen. C'est ça un vrai enfant de Dieu. Das sind wirklich die Kennzeichen eines Un wahrhaftigen serviteur de Dieu doit avoir la Gottes. compassion, Ein Diener Gottes soll einfach barmherzig la sein. tempérance, Er soll einfach die Geduld haben. la tolérance, Er soll vergeben savoir können. écouter aussi les autres. Er soll fähig sein, andere auch Parce que tu n'es zuzuhören. pas omniscient. Denn du bist nicht allgegenwärtig. La Bible dit nous connaissons en partie. Die Bibel sagt, wir kennen nur zum Teil. Mais toi, tu n'aimes pas écouter les autres. Aber du magst es nicht, anderen zuzuhören. Mais tu es enfant de Dieu. Und du nennst dich ein Kind Gottes. Et quand tu réagis ta tempérament, donc comme les Allemands m'ont dit un jour que le tempérament, dans ce tempérament, Und wenn du reagierst, dann dein Temperament kann man wirklich erkennen. comment tu réagis devant les gens? Wie reagierst du vor Menschen? Comment, même si tu as raison, est-ce que c'est comme ça que ça devait se passer? Auch wenn du recht hast, solltest du so dich benehmen. Que tu as perdu quoi? Was hast du denn verloren? Oh, tu as perdu la coupe? Was hast du? Hast du einfach einen Thron Si tu ne réponds verloren? pas directement, cela veut dire que tu as perdu le match. Wenn du nicht sofort jetzt antwortest, heißt es für dich, du hast den Kampf verloren. Alléluia. Amen. Tu dois avoir la tempérance.
Du sollst einfach die Selbstbeherrschung la haben, douceur. die Sanftmut. Même si ça te choque, Auch wenn du verletzt tu bist, peux passer le message dans le calme. kannst du einfach antworten oder die Botschaft in aller Ruhe Ce n'est pas parce que tu weitergeben. connais trop le français. Es ist nicht, weil du so viel Französisch sprechen kannst. Qu'est-ce qui me dépasse aussi ici chez nous? Was mich manchmal hier unter uns so Les gens wundert, analysent beaucoup dans des choses qui sont négatives. Menschen verbringen so viel Zeit zu analysieren, Sachen, die einfach negativ sind. Pourquoi il y a beaucoup de divorces ici? Warum gibt es so oft Scheidungen hier? Parce que si tu dis seulement, mais comment tu as fait ça? Denn wenn du was sagst, dann sagst du, oh, wie hast du es gemacht? Après, on commence à interpréter comment tu as fait ça. Cela veut dire je suis bête, je ne réfléchis pas, je ne fais pas, donc je n'ai pas étudié, je n'ai pas le diplôme. On a dit seulement comment tu as pu faire ça. Et tu pars où? Tu veux écrire, c'est la dissertation. Man hat einfach die Frage gestellt, wie konntest du das machen, und du fängst an zu analysieren. Das heißt für ihn, ich bin dumm, das heißt, dass ich nicht studiert habe, ich habe dies nicht gemacht und. Hat man das alles gesagt? Nein, man hat nur eine Frage gestellt und dann wirst du sogar alles notieren, was du denkst. Ist es eine Dissertation? Nein. Alléluia. Amen. Soyez transformés. Seid verändert. Nous sommes à la fin du temps. Wir sind wirklich in den Endzeiten. Le Seigneur a besoin de vrais serviteurs, de vrais chrétiens. Der Herr braucht wirklich wahrhaftige Kinder und Diener Gottes. Parce que tout ce que nous voyons Denn all das, was wir sehen, prendra fin. wird enden. Mais ceux qui seront fidèles, ceux qui vont rester fidèles, Aber diejenigen, die treu bleiben werden, ils seront couronnés. werden einfach gekrönt werden. Amen. Amen. Il est temps que notre témoignage change. Es ist die Zeit gekommen, dass unser Zeugnis sich ändert. Notre vie dans le secret change. Dass unser Leben im Geheimen sich On dit que ändert. depuis qu'il a reçu le Seigneur, vraiment, il a changé. Dass man wirklich bezeugt, seitdem er den Herrn empfangen hat, dass er sich geändert hat. Elle a changé. Sie hat sich verändert. Amen. Amen. On peut se tenir debout. Wir können aufstehen. Dis à Dieu.